Ang Bon Bazar hoite guri phaimani, tabuk sak nini Asrambari total yang elaka pura paikha, tabuk yango hapnai. Emne khub dire susto no kaham no vote choli tongo. Kisa Bon Bazar o duita vote kendro, 1 number bai 2 number o borok karchuti tongo. Eki borok duita jagao polling agent wngwi bo kisa betray khaikha chini borok kaisa 2 number no total sori tikhlai rikha agent no. Aswkno tei kunu gundugul kwrwi, emne khub susto bhabe tabuk election choli tongo. Oboisyo ei election o ang to asa khaio ebong 90% win wngnai. Iro tabuk oro prai mane niche 2000 kachakachi vote kwlai tongo. 2000, 2500 choli tongo. Takse jora tei. Takse jora tei. আছি তো আমি। আরে, আপনি শুনেন, আমরা বাবা বিধান দাস। তাদের রাজার মাথা দোলায় সবাই এজেন্ট দিছে। আমি টিচারদের মানা করছি। টিচারদের মানে বিভ্রান্ত করতেছে এক কথা। আপনারা একদম কোনো ধরনের আমরা লোকেরা রাস্তা দিতেছে না। যেমনি ইচ্ছা এমনি ইয়ে করতে। কোন ধরনের কথা? আমাদের আমি উপরেও জানাইছি না। কোনো ধরনের মানে রেসপন্স করতেছে না। 99 তপন বাড়ি। মানে 2 ঘন্টা, 2 ঘন্টা। Good morning. Tini 6 tarik March 2021, tini ani bumung wngkha Bhabesh Debbarma, Noi Halhali Asrambarini ang prathi. Tini ang prai polling center wise gurukha, motamuti 80% tabse joto kalai tongo, 80% kalai tongo. Motamuti ang je polling center gurukmao, omono ang guarantee dio tamo BJP IPFT ni jot prathi jesa phano Noi Halhali Asrambari o jiti thangano guarantee. Abo phungo kisa gotona wngkha Tipra Motha, TSP ta. TSP rok boro romdi 15, 20 ta dakti yakanai para para kisa jara chini voters rokno borok vote ta ridi hinwi kasungo, kasungo kisa borok bibranto khaikha chini mane voters rokno. Mane vote ta ridi. Vote dina khe androsa chini bo ridi. Yakhaiba vote ta ridi, abo hai khe borok para para mane habo yakanai chini voters rokno sawi bibranto khaikha. Ang omono sara Noi Halhali Asrambari ni joto chini voters rokno jani mote vote, santi moton vote dito, jahate voters rok jahate bongni santi moton vote dibai, jahate ekta vote phano nosto wngya twi Tipra Motha rokni kok bai jahate phano vote diya ta tongthuk. Ang abono chini je Asrambari ni joto chini sadharon voter, sadharon borok rokno ang kok kwcharo ani koimung abono.